Znači, ja idem B. Ja ću A sa smrdanjom, evo. Ja sam rekao idem A već. Ja B. Pa trojica A, dvojica B, može tako. Hoćemo ovu, hoćemo 6. Kero, baš sad. Hoćemo 3, 2. To što... Šut. Ja ide baš. Vidi su moćne ove lampise ovo. Ne malo šute ba, nije ovo... Mid. Misliš majt? Eto i, a, ja. Jebi. Jebao mame. Jebi. Kurac, dok ja reloadam. Matko, cilj je da čovjeka pogodiš, man. Eto momci, joinajte u ovaj crew premijer kladionice. Budi krajnji piškama, krajnji intima. Prepare me pička mu mater. Nema nikoga, nema. Hej, on me 15 u mene frajer. Džampiću, ne mereš bacit taj nož do tam. Da, čovjek ubije cilj s 3 metra. Ovaj ispekta nož si, evo. Daj kakav grd da baci, da. Joj, kakav imao M9 bajonet, brate, Da vidim. Eto, ventilacija, poslije. Šuti. Eto ja rekao. Šuti ba. Šuti jebolite proha. To pička ti materna, jednog sam Ja, dobio. baj gubio jedno. Jednog čeka sretana. Oj, mnogi, batko, znaš ti lijevo mi Da šuti. A šta šuti? Uzmi kalenderovića džampi. Jebolite nutma, ona... Ako tebi objasniti. Zumaru. Ostani da li. Šuti! Ti, ostani ti si. Ma hajmo svi ba, koga je. Jebolite nutma. Ne! Eto je sad ti rekao da Uj, flika si, ovo je bilo onako sa stilom. Drive-by. Batko, baci to malo. Da jebe vam, da šute. Alo. Ja, ovaj ne zna gdje gleda. Nek te jabco, glava me boli od... Jeboli vaš nicla. Krolavi, nek Gubio se svima. popravio se. Juhu, Delića. Atakera. Hop. Hoćeš umrije, cine 72 materi prije. Minus 72 uči. Pa više damage-a daje kad ja oprnem nego ta puška. Pogodio sam ga sine 4 put 5 jebo mater. Ide seva, Delić. Sine mene vrati, mene ping jebu. A znam, brate, frajer prije ima. Da ću mu jeba mater u pizdu. Pa pička ti mater na minus 86. Edvine, hajmo, no scope. Smiješ se no scope challenge. Bat, pogodi ga ovo. Edvine, no scope. Jebo. Pištolj, Edvine, pištolj. Šuti, jebem ti mater! Pištolj. Znači pogidi. Lijevo, pištolj. Pištolj. Ko isprdak izlazi mi jebote. Ja ću A. Idem ja idem B, znači, mrš! Ja ću A, mrš. Mrš B. Kjer, aj sa mnom B. Haj, Mrš be. Batko, znači, mrš mi B, znači. Pa šta mene s ovim Ferdinandom puštate u sajtove? Nemoj gore ići, brate, ja. Pa si ti Squeaky, jes čuo? Ne mora mi naći... Jeboli ti. Keno, idi. Pa Squeaky, bat. Treba satiš ventrom. Pa batko, pucaj se, Bog ti dao. O, jeboti, Pa nabije mi tebe nekorac lik pol sata stoji ti ga ne pucaš, idiote glup. pa druže, kako te upravo? O, jeboti, ne. A vidi mi pobio si ih svine bat. Slušaj ovo, Keno.
Ja gore na highwayu, Batko ispod mene u forkliftu konta. Ti jebem, šuti! Ja gore, Batko u forkliftu, rekao Batko te gledaj dole, Sviki i ovaj main. Ti vatko da šuti kad igra sa solom, debil. Čovjek izašao iz maina i pucao gore mene. Ja pucam, čuka Batko ništa, Batko stoji. I taj lik stoji, nije vidio Batka, Batko i dalje ne pucao. I Batko da ga opucao, čovjek se okrene i ubije glavi pes. Batko, ne znam samo ko izradi. Dvojica mid. Matko, pomoži jeb! Jebem ti bože, muš. A da eto da ti malo sad šut. Pištolj. Joj, me, cijeli svet, a ja pravim te. Oj, Ike, brate, mene 2 puta ubio. Kako je to? Daviću, kakva je situacija tamo u Njemačkoj? Pa ne brate, ne raznosi se menci lijevo desno pa ne pucaš između mene i obojicu ubiješ sine. Pa šta igraš? Kakav će ovo reportina da bude? Moj AVP ostane. Tripleti na 100%. Vidi ono. Ja sam te pušio. Skerok se. Uj, tweetira. Pa jebo ovaj. Jem ti mrtve, a ti sve umr. Pištolje. Zavuči. Pa da još zoomirat bu. Uj, kilova. Došao čovjek, došao čovjek. Daviću, vidite čak tu. Aj, koliko sam mu skinuo? Da li ću da vrati taktika jebote? Minus 34, a sad ću ima jeba man. Uj, ovog batka, batko. Oj, glupak. Ajmo minat jedno, ajde main rushaj. Ali batka minus 2 mu skoro. Rešava, što je redu. Gdje si Delić? Popazite Delić. Delić, pomozi Deliću. Dobro je pomaši. Sad dobije još 4 minuta. Sad. Pazi, batka minus 2 skoro. Toliko sam dobar idem u nebu. Pa jebem ti! Tetku, pičku, sad ste banat, znači. Aj, sad šta reporta za Griffin, ne znam je. Waaaa! Gdje čovjek si? Pa ljudi bije pa. Oj, joj, da bi došao sam, čekaj. Nemoj mene idiote pucat. Uvijek rešavaj. Nemoj Jedvine. Nemoj Jedvine, je pička, da ih riješimo. Nemoj da ih riješimo. Dvojte si. Ne, opet ćeš mene! Pa da šutite pizdama materna. Idemo prva runda možda. Ajde, šut kak je šut. Kak ja bude radio pa. Uzmi Jedvine krvač, uzmi krvač, nemoj pička. Krmač, ne krmač. Krmač or kick. Ej, uzmi krmaču. Vrate lakše se iskao, hej, uzmi krmaču. Alo, Edvine. Uzmem ti ja mamena! Krmaču može, bola, ajde uzmi. Uzmi des nemaš. Uzmi, Des na lik, no scope challenge, ej. Pa jeb! No scope. To sad niste efekt da li će. Ja ne smijem više nikog ostati. Dobit ću kick. Dajem ti hljeb i flash. Pazi, flash. Pazi flash. Mid. Aj, raš. Go. Rašaj, pa de rašaj! Puca se! Puca zid! Puca čak zid. Tu kikat sam! Dobra bila.